teman-teman. Aku batuk nggak sembuh teman-teman. Ini tadi aku coba beli nih loh teman-teman, tolak angin flusida muncul. Kita baca bareng-bareng teman-teman di tolak angin sudah muncul ini. Tolak angin sudah muncul. Nah ini kayak kita tuh capek gitu ya teman-teman. Ada echinacea, meniran, valerian, ada ginseng, ada madu. Nah ini kan untuk flu itu untuk pilek-pilek ya teman-teman. Tapi ini juga kalau untuk batuk itu juga mantul ya. Karena di sini kan ada madunya itu teman-teman. Nah madu itu kan untuk batuk juga bisa. Biar apa namanya? Intinya kalau minum ini cosplong teman-teman. Insya Allah cepat sembuh teman-teman. Capeknya hilang, kemudian pileknya hilang, terus batuknya juga hilang teman-teman.